Coj khaub ncaws dawb txaus ntshai tshaj qhov koj xav lawm ntau npaug, cia ntev yuav rau koj mob loj tuag tau. Coob tus poj niam hais tias coj khaub ncaws dawb yuav tsis ua cas, tab sis qhov nej pom ntawm no yog peb lub tsev me nyuam tab tom pib mob ua hlwv dej, ua paug los yog ua kob npaub raws li ntawm no. Yog koj cia ntev mus nws yuav ntxeev los mus ua mob mab lees cancer qog noj ntshav rau lub tsev me nyuam. Koj yuav hnov tau hais tias mob mob lub duav rau lub nraub qaum, mob mob lub plab mog tshaj plaws li. Nrog tus txij nkawm pw tag hnov mob mob lub plab mog zoo li yuav poob los yog yuav paim, coj khaub ncaws liab los ntshav tsis tu li. Muaj tus kij tsw ntxhiab tsw phem, xoo pob txob khaus chaw mos nqaij laim chua leeg, mob lub plab mog tshaj plaws li. Yog koj cia ntev mus nws yuav rais los mus ua kob npaub mab lees qog noj ntshav li no rau ntawm koj lub tsev me nyuam. Yog koj tsis xav mus xaij xeem rau chemo, rho fais fab ntsws fais fab hlawv koj lub tsev me nyuam li daim video ntawm no, kuv muaj hauv tshuaj kho koj tus mob no kom zoo tu qab nrho na. Yog koj mus xaij xeem rau chemo yuav rau koj cov plaub hau hle tag thiab koj tuag sai heev. Yog xav tau kev pab tshuaj ntsuab noj kho kom tus mob zoo tu qab nrho tsis txhob mus rau xeem rau chemo, hu rau kuv tus xov tooj ntawm no. Txaus siab yuav muab tus tshuaj ntsuab coj los kho noj kom koj tus mob zoo tu qab nrho tsis txhob tau mus rau xeem rau chemo.